Tere, minä olen Marin. Jakaan mikroinvestorina rahatarkkuust. Ennen kuin me tänase külalise juurde lähme, siis tuletan meelde, et küsige küsimusi chatis. Ja ma arvan, et ongi aeg, et ma endast pikemalt ei räägi, et raha küpsis. Näita ennast meile. tere ! Tere. mõne jaoks kindlasti pettumus , et ei olegi meesterahvas No, aga küpsis ehk beebi . tere, Teevi. Et tere , tutvusta Maris ! ennast lühidalt alustuseks. jah , mina nüüd olen siin toitumise ja trenni juurest jõudnud hoopiski finantsturgude juurde ja siin ma olen , raha küpsis . suur entusiast , väga meeldiv vaadata , mida turgudel turuosalised siis teevad . ja eks ma siis samal ajal vaatan ja hindan oma emotsioone ja samal ajal proovin ka natuke ise investeerida . Väga põnev, mul kohe tuli see meelde, et tegelikult sa jagasid täna seda, et USA turg on täna kinni, siis mul kohe tekkis mõte, et no muidugi on kinni. Meil on selline oluline üritus siin, et sa ei saa jälgida, mis seal toimub, et siis pandi lausa turg kinni. absoluutselt , no igaks juhuks noh , No et muidugi. keegi siis tulemata ei jätaks , et äkki on väga tähtsad sellised tehingud pooleli on ju , et siis täna seda vabandust ei ole . Ja said kõik rahulikult siia tulla. Aga jah . võib-olla alustame sellest, et kuidas sa jõudsid investeerimiseni siis? ma olen tegelikult raha suhtes nagu rahatark olen enda meelest üsna pikka aega olnud , et juba üsna maast madalast , et kasuisa ka alati naeris , et kui ta andis mulle nagu 5 krooni , siis ma alati suutsin , näiteks tahtsin mingit särki osta , siis ma läksin pigem Paltsukasse , ostsin näiteks 3 krooni eest ja 2 krooni siis panin kõrvale . et alati selline ikka nagu hästi säästlik , et niisugune väike mulgiveri lööb ikka natuke välja . aga investeerimiseni jõudsin tegelikult nüüd 2021 , kui turud olid ju hästi ilusti rohelises kõik , et minu elukaaslase kolleeg mainis talle investeerimist . et ma ise olin ka nagu varem rääkinud oma elukaaslasele investeerimisest , aga siis ta nagu toru ei võtnud . ja kuidagi sealt ju siis oli seda lüket kolleegi poolt vaja ja nii me siis siia jõudsimegi , nagu me praegu siin oleme , et vaikselt tegelikult me alustasime krüptoga . et minul oli küll juba varasemast ajast 2018 olnud ja unustatud . aga jah , alustasime krüptoga ja siis natuke , noh , sihukese väikeste summadega muidugi . ja esimesed ostud tegime eraisikuna , Kaubamaja oli minu meelest nii sinu kui nii mõnegi lemmik , eks ole . ja peamine ikkagi see , et noh , mõte oli see , et ise tarbid ja ise ju nagu usud sellesse , eks ole . ja muidugi intressid , dividendid . et dividende saab ka , et natukene noh , väike summa , aga ikkagi asi seegi , et noh , algajal ikka ju nii oluline on see , et saad väikest preemiat ka . Väga-väga oluline. ja muidugi USA turult ka Revoluti kaudu ostsime ka mõned noh , 1-2 aktsiat a la Apple , et meeldis on ju , Teslat samamoodi , eks ole , et sai ka niimoodi , et sellega läks küll hästi , et kuidagi turu tipus sai nagu maha müüdud . aga ütleme nii , et see on niisugune kauplemine rohkem , et ma ütlekski enda kohta rohkem , et ma olen siis kaupleja hingega investor . kellele ei meeldiks mängida natukene , on ju ? Ja ega minu meelest aktsiad meeldivadki neile, kellel ikka natuke põnevust on vaja vaata. Alguses nagu mina arvasin, et oi, et mina olen selline passiivne investor ja no tuli välja, et ei ole tegelikult. Et, eks see selgub nagu asja käigus on ja. ja noh , kogenud räägivad ka ju tegelikult , et indeksid on nagu see põhibaas on ju , aga mängu jaoks saab ka natukene jätta , et tuleb lihtsalt see protsent enda portfellist ära määrata , et mille ulatuses sa siis mängid . Ja muidu see on igav ka. ju . No just, ja see ka, et sa katsetad, et siis vaatad, mis sulle sobib ja mis mitte. Et samavasti võib ju selguda, et ei huvita ikkagi. Et ega sa enne ei tea, kui sa ei proovi. jah , just . Aga võib-olla tuleme siis selle juurde, aga miks siis raha küpsis? jaa , raha küpsis , miks ? sellepärast , et no küpsis on muidugi selline teistmoodi asi , mis võib-olla rahaga kohe ei seostu . rahateemalisi oli ju igasuguseid , kes meil on rahakratt ja rahatreener ja meil on veel kindlasti mõni , mis praegu mulle ei meenu . aga kuna ma
lisasissetulekuna tegelen siis küpsistega, väike küpsisääri, Kuki Estonia, saab ka siin reklaami teha veel, et nendega tegeleme koos elukaastasega ja kuidagi see tekiski niimoodi see rahaküpsis, et ma kõndisin üks hommik jala koju trennist ja siis mõtlen, et ma olen nii palju oma elukaasast juba piinanud, et kogu aeg kuulan mingid asju ja kogu aeg lähed koju ja lõhinaga räägid, et issand kui äge, oota ma kuulasin seda, kas sa seda teaksid, vaata seal otsustati seda, need asjad põjutavad seda, et Ja siis mõtlesin, et ma teeks mingisuguse Instagrami konto, kus ma saan kõike nii palju, kuidas ma vähegi tahan jagada, et kõik, mis ma kogusin, kõike ma jagan, et mis mulle tundub nagu põnev. Ja nii see sündiski, juba poole tunniga tekis see nimi ja tekis ka see konto, ehk siis raha ja küpsis on ju, et mõtlesin, noh, küpsised, küpsised, kogu aeg küpsetame, et noh, küpsis, raha küpsis, sõike nunnu. Jääge lugu ja see... Vaata, see on just see, mina ütlesin sinu kohta, ükskord jagasin ka sinu kontot ja siis ütlesin, et sa oled nagu infopank. Ja. See ongi, et sa kogud infot ja siis sa jagad sealt, mis sulle nagu silma torkab. Et mulle õudselt meeldib, et ma ei pea ise seda infot nagu siis läbi töötama. Ja, noh, muidugi ma pean siis lootma sinu info peale. Ja noh, ega see on ainus allikas küll, aga ikkagi see on nagu nii suur asi. Ja siis ma kohe praegu mõtlesin, ütlesin, et okei, okay, et elukaastane ei peaks kuulama. Siis ma kujutan küll ette, et sul nii palju infot vaata tuleb, et siis... Ja siis võib nii kergesti mõelda, ma ei tea, hulluks läinud, nii et sa ajad siin. Ja aga ma praegugi samamoodi, ma arvan päevas, et 2-3 tundi vist kuulan erinevaid asju, et Twitter on ka selline allikas, aga mulle meeldib sellist makroanalüütikud ja geopoliitikud vestlusi oma vahel arutelusid kuulata, et avardab silmaringi, eks ole, et saad teada, kuidas miski toimib. Noh, küll kellegi pilgu läbi, aga 100% me ju täpselt ei tea, kus miski on, aga siuke huvitav on jah, see maailm. Et oleks ma vaid 10 aastat tagasi teadnud, mõtleb praegu, et no kuidas see mind üldse ei huvitanud, et tegelikult ma kunagi õppisin majandusklassi, siis see majandus tundus nagu kõige õudsam asi ever. Ema veel surus ka, et ülikooli võiks majandust õppima minna, aga üldse ei kõnetanud. Pigem oli see sotsioloogia pool, oli kuidagi huvitava, et praegu mõtled issakene, aga no siis see ei olnud küps veel. No just ei olnud õige aega, et me alati ütlen seda, et ei tasu nagu, et noh, järelikult ei kõnetanud või mis iganes. Aga jah, vaata see info, mida sa nagu kuuled ja vahetad, seal on ju see nii huvitav, et näha neid seosed, et mis mõjutab. Et see on ka praegu on nagu, minu mõelest mingi eriti äärmuslik, et oi ja mis see USA see inflatsioon nüüd tuleb, et sellest sõltub, et kuidas turud käituvad, et nagu täiesti uskumatu tegelikult mõnes mõttes. Ja seal on koolkond ja kui näeb kaheks ka, et kes usubki tuleb alla ja varsti on nii-öelda feed hakkab maha tõmbama, teiselt poolt usuvad, et palgasurve ja kõik tõmbab nii üles, et toob veel teise korra seda inflatsiooni üles. No? Eks me näe, kellelgi klaaskuuli ei ole. Tahaks küll seda, aga no ei ole. No. Aga me ikka tahame teada, ne, ikka küsitakse, mis praegu oleme, mis nüüd edasi saab kõik see. Ne. Ja no samamoodi Euribor, mis meid ju veel eriti kõnetab, eks ole, et ikka tahaks ju teada, et kõik tahaks ju, et küsivad, nagu ma olen näinud Kristi stooridest jälle, et millal ta nüüd siis sinna nulli tagasi läheb. No, aga siis ju kunagi läheb veel miinusesse ja sellised küsimus. Ja, just, et hea odav raha, et inimene harjub tegelikult nii kiiresti heada asjadega. No, ja. Kord, nüüd see pidu katku ajal sai läbi. Jah, ja väga kiiresti nagu see tõstmine ikkagi käis, et noh, muidugi. Aga 12 aastat on pidu olnud. Ja, ikka tohutult pikalt, ainu. Ja. Aga ega ja siis... Ja noh, kõik asjad on vahu pidi. Ja. Siis pole imestada, et inimesed arvad, nüüd on teisiti, ainu. Et see, just, sest meie elu ajal ei olnud, ainu. Ja. Aga kogenud investorid kuulates on, et noh, siuka poole aasta pärast äkki läheb paremaks, aga kes teab? Äkki ei lähe, kõik on valmis praegu ju. Et see on nii põnev elgida. On ja. Ma mainin siin ära, et mu järgmine külaline on Kristjan Liivamägi, et siis ma tahtsin just temaga rääkida majandustsüklitest ja siis saab küsida, et kus me siis praegu oleme ja millal me siis välja tuleme sellest augustega. Noh, ega tema ka ei tea, aga noh, lihtsalt arvamust küsida. Äkki tal on mõni klaaskuul kuskil. Ja küsime, et võta nüüd välja. Ja, sest tema on ju nii kogend. Võiks olla ju. Ja, et kui ta räägib, siis ta küll ütleb nagu, miks ta vaata niimoodi arvab, aga noh, samamoodi, ega ta tulevikku ei tea, et kriisid on küll sarnased, aga ikkagi piisavalt erinevad elate. Me teame ainult seda, et tuleb kriis, aga millal ja milline me kunagi ei tea ikkagi. Ei tea, jah. Saame oma nahal kogeda. Ja tavast kõige hirmutavam pidigi olema see, nagu Rei Dalio on öelnud, et mida me oma elu ajal kogenud ei ole. Ja. See tundub kõige hirmutavam, et kui sa oled korra kogenud, noh, Kristjan on tõenäoliselt päris palju juba noh, mitmeid neid kriise kogenud, eks ole, et siis tema teab võib-olla natuke rahulikuma närviga vastu minna, et ise nüüd ootad niimoodi, et noh, kas see kuristik tuleb järsem või natukene vähem järsem, aga mõtlesin, et nagu ei karda, et see on ka hästi mõnus selline investor närvi nagu treenimine. Ja kus juures... Et alustasid
alustasin nagu vaata kõrgelt on ja nüüd tulen järjest niimoodi alla on ju. Ma just tahtsingi seda alustamist küsida, et mõnes mõttes on sellisel tõusval turul isegi, noh, ma ei tea, kas kehvem on õige öelda, aga nagu ei ole, noh, selline tunne, et kõik tõuseb on ja oo, näed, ma saingi kõik, ma tean, kuidas investeerimine käib, vaadu kästi läheb on ja siis sulle pehmatus korraga. Et kuidas sul see oli, et kui nüüd korraga see pidu läbi sai? No vaata, kuna mulle meeldib krüpto on ja, et mul on üsna kõrge, just, et üsna kõrge riskitaluvus, ta on hästi volatiilne, eks ju, et ma küll alateadlikult, noh, 2018 tegelikult sai ka ostetud üsna ka tipus tegelikult sinna järgnes üle 80% langus, aga ma siis teadlikult seda ei jälginud, et ma olen lihtsalt tagant järgi vaadanud, et mulle meeldibki need tsükleid, nöelda varasemaid tsükleid vaadata, et see nagu nöelda paneb siin rohkem valmis vaimselt, et mida võiks oodata, et me ju täpselt ei tea, aga sa tead, et kui kõige hullem olla saab. Et praegu nagu näiteks need eelnevad, näiteks Bitcoinil just ei ole kõige hullemad langus sellel aastal veel olnud või sellel korral, sellel tsüklil, et tegelikult on veel oht, et ta võib veel see üle 80 alla kukkuda, et ta on suuke 70, üle natuke üle 70 kukkund. Et noh, ega tegelikult me ei tea ju, mis ja kuidas siit nüüd nagu ta veel käituda võib. Et praegu ta on nüüd tõusnud aastaga, nüüd aasta algusest alates 25%. Aga seda arvatakse ka, et tegelikult suured vaalad ostavad, et natuke manipuleerida, et retaili hulluks ajad ehk jaeinvestorid, need ostavad ennast sisse ja siis tehakse rahaks need positsioonid. Et see on nagu nii põnev maailm, et ma ei ole leidnud veel kedagi sellist, kes jaksaks minuga rääkida nendel teemadel nagu lõputult, et miks see ikkagi nii on, et kuidas see ikkagi nii on, miks ja kuidas, et just need küsimused on kõik suuremad, mis minule huvi pakuvad. Et sinuga me oleme meeldib tavaste arutleda Ameerika poliitika üle ja sellised, noh, mis on siis Ameerika majandus. Ja just, et sina harid nagu selle koha pealt mind, aga et mulle meeldis just see finantsturgude poole pealt, et see käitumuslik pool on nii põnev. Oh ja mulle meeldib ka psühholoog õudselt ja minu mõelest on see ka veel, et miks sa võid lõputult arutleda ja sa ei jõua kunagi tegelikult nagu, sul ei tule nukest vastust, on ja? Seal ei ole must ja valget vastust, on ja? Et see on see põnevus. Võimegi rääkida, rääkime jääda tegelikult. Ja niimoodi nad YouTube'is räägivad ka 2,5 tundi. Jutustavad, mõt ka arutavad, aga tegelikult saad vahepeal saad nagu nii põnevaid mõtteid ja ideid, et või lähenemise ja niimoodi, et näedki, et vaata inimestel on sellised lähenemised ja siis teine vaidleb vastu. Ma tavast kuulan selliseid YouTube'i vestlusi, kus on nagu erinevaid arvamusi ka kokku pandud, mitte see, et oled nagu kõlakambris, et kuulad nagu seda, mida sulle meeldib endale kuulata ja uskuda, et erinevad arvamused just rikastavad ju. Siis nagu nii ise leiad ju selt endale lõpuks endale sobiva. Ja siis on see palju rikastatum. Jah, teise nurga alt võib-olla või oo, et nii ma polegi mõelnud. Ja. Aga see ajalugu on nii hea, mis sa mainisid, vaata, et nagu just krüptoga näide, et mis ennem on olnud, sest et esimese hooga, kui me kardame, ja, me arvame, et see nüüd on maailma lõppe, no kunagi ennem pole ju nii olnud. Ja. Kõik tundub nii võõras ja nii halvasti. Ja kui siis vaatad natuke tagasi, et ennem on ka ikkagi olnud ja veel hullemini näiteks olnud või et no, võib-olla küll ka teisite, ja, et see ikkagi võtab seda hirmu natuke maha, et ega hirme ka ära on ja noh, ega meil ei meeldi halvad asjad, aga noh, see on elu osa on ja. Täpselt. Aga et loebki ju tegelikult öeldaksegi, et vaata ei kuidas see oli, et mitte olukord ise ei ole jube, vaid sinu reaktsioon sellele, et oleneb, kuidas sa reageerid on ja. Et noh, idekas, muidu ma olen hästi kärsitu tegelikult, aga võt see investeerimine harjutab väga hästi seda, et rahulik ta võib olla. Kuhugi ei ole kiiret. Ja, aga ega see ka ei ole lihtne alati on ja. Ei, alati ei ole. Et just ongi nagu see, et praegu, noh, näiteks Tesla puhul ka on ja kukkub, nagu püüad nagu seda, kus on langevat nuga on ja. Just, ja see ongi see paide tipp kogu aeg on ja noh, ja siis ongi lõpuks, et noh, ma ei tea, et ma usun sellesse jätkuvalt, mulle meeldib Elon. Eloni puhul on muidugi, kas sa armastad või vihkad teda, et see on ka huvitav visionäär, kuidas ta tööd teeb ja need asjaks tal on omad miinused ka on ja, aga me olemegi kõik erinevad, ikka ühel on omad miinused ja pikas plaanis ju ikkagi usun sellesse ettevõttesse. Ja ma ei näe nagu ka probleemi selle tippi ostmisel, eks ole, et noh, langeb siis langeb, noh. Kui ma edasi näen, et usun temasse, siis miks mitte kasutada võimalust? Jah, et saab soodsamalt, ei. Jah, just. Ja selle koha pealt ma tahaks öelda, et
Aga nüüd on minu mõelest palju hullem, kui ma olen nüüd aasta aega, ma mäletan täpselt aasta aega tagasi hakkasid turud langema, esimesed sellised tulemused tulid ettevõtetel, siis hakkasid esimesed miinused tulema, et see hea aeg hakkas läbi saama. Ja siis on nüüd nagu see, et aga kuidas ma nüüd ostma pean hakkama, kui turg tõusma hakkab, kui see pulliturg tuleb, siis ei taha ju osta, ta alla innustega harjunud. Ja ma ütleks, et minu mõelest see tundub palju hullem. Ja ma tahtsin öelda, et tegelikult siis, kui need tõusud muud kui olid, et mina ju hakkasin investeerima 2017 ja mitte kogu aega, aga just oligi siin lõpus, peale koronat, ja sai erilise hoo sisse ju, see käis ju korraks alles, eks üle. Ja oligi nii raske, ma ei raatsi midagi osta, hinnad on nii kõrgel. Ja. Ma ei taha osta nii kõrgele. No, aga kuidas üle said sellest? Oi, igasuguseid nippe kasutasin, vaata, ma kasutasin seda, et muidu ankurdad ennast nagu mingi enda hinna külge, ja. Ja. Ma näiteks, ma mäletan ükskord, ma teadsin, LHV-d oli rahatreener ostnud ja siis ma küsisin, ma teadsin, et oli iluti ostnud järelikult kõrgema hinna kui mina, ja siis ma ei olnud ka küsisin, kui mis see hind oli, mis ostsid, ja ütles hinna, ma ütlesin, oh isse, nüüd tundub jumalast normaalne see hind, ostan ka, ja et sa pead nagu hinnast natukene nagu trikitama või et noh, see on ju tegelikult lihtsalt ka number, ja kui sa usud sellesse, nagu sa Tesla kohta ütlesid, ja me tahame ikkagi soodsalt saada, odavamalt saada, ja. Mina kasutan seda nippi ka, et kui sa tahad osta, noh, näiteks kasi Balti börsilt on ju, kus on mingi mõni euro maksab see aktsia on ju. Ja siis sa tahad osta see mingi, ma ei tea, 5 senti odavamalt, kui see aktsia alla langeb või 10 senti või isegi 20-30 senti odavamalt ja tahad osta näiteks 5 tükki korraga. Ole hea inimene, pane Excelisse ja vaata see mõtetud sendid, et nagu päriselt, et jah, ma saan aru, aga noh, päris lolliks siis aga minna. Ja kunagi muidugi ei tea, võibolla langab veel, noh, seda võimalus jälle juurde osta, et kui sa ikkagi pikas plaanis usud, siis tegelikult see allahindlus on ainult hea. Kuigi ma tean ühte inimest, kes ütleb selle peale, aga miks allahindlus ei ole üldse, noh, selline lähenemine ei ole hea ju, et sa niimoodi mõtled. Miks? Ma ei mäleta, mis see põhjus oli. Ma tean, Karinit ei ole siin praegu vaatama, sest et Karin ei saa meil öelda seda. Ma mäletan, et ütles, et see ei ole tegelikult hea taktika niimoodi mõelda, et allahindlus, et kas tal oli äkki see mõte, et... Ja kas tal oli halvasti või? Ja, et kuidas? Et äkki ettevõttel lähebki halvasti või? Ja umbes niimoodi, et siis sa, kas sa ei usu siis sellesse ettevõttesse piisavalt, et allahindlus vaata. Aga me peame üle täpsustama, sest ma olen seda mitu korda mõelnud, et see oli päris huvitav point tal, et ma ei saa öelda, et ma 100% nõus olen, aga ma ei ole ka 100% vastu, et selline huvitav mõte, millele mõelda. Ja mul tuleb ka keelda, et keegi on öelnud, kas Buffett ise või ma ei mäleta, et umbes, et osta võitjaid vaata ja et, noh, et nendel nagu peabki see hind nagu tõusma. Ja, et, aga noh, see psühholoogiliselt on ju raske sulle, et isse, et ma oleks eile saanud odal, miks ma täna, aga ma olen samamoodi kasutanud seda kogu see asja, et vahest ongi, ei jääd nii kinni sellesse, siis mõtled, et isse, ma tahan ju 10 aktsiat osta, me räägime sentidest, on ju. Ja ei pea isegi Excelisse minema, mulle, ma ei armasta Excel, et kalkulaator on olemas, on ju. Või lihtsalt peas saad juba ka aru, et isse, ma räägin 10, on ju, ainult, et... Oota, ma panen siin mute'i peale. Aga ma tahtsingi küsida ka seda, et mulle ei mulje, et sa investeerid koos elukaaslasega. Ma investeerin niimoodi, et meil on eraldi Interactive Brokersi kontod. Mina tegin, ma tegin endale lahti selle, see tundus jumal äge protsess. Ma mõtlesin, et okei, ma teen sulle ka ära, et see on nagu nii põnev selline nagu väljaputse, et kas ma saan hakkama või ei saa. On, ja, et kes tahab ja abi, ma võin kirjutage mulle, ma hea meelega aitan. Kuigi see on igakord nagu selline... Nad muudavad kogu aeg näid, et järjest lihtsamaks avamine tegelikult läheb. Et seal tuleb lihtsalt hästi järjepidevalt nii-öelda dokumente esitada, kui nad küsivad midagi, seda ei tasu karta, eks ole. Aga jah, me eraldi investeerime, eraldi ettevõtte alt siis. Et mul on küll mingi osa on ka kasvukontol ja siis on ikkagi see kaubamaja istub ka rõõmsalt seal eraisiku all, aga kuni ta miinuses on... Või vähemalt sinna, noh, isegi 5 eurot miinuses ma arvan, et seda praegu müüa, et lasta siis olla, et pikas plaanis nagu nii, noh, ma usun, et ikkagi ehk kasvab, aga kui ei kasva, noh, põlen erada leegiga, siis noh, mis siis ikka. Kui ei kasva, dividendid tulevad ikka ju. Jah, täpselt, et saab selle raha juba tagasi, ja täpselt, et lasta siis istub. Sest alati tasub ka seda vaadata, et kui on ka miinuses, siis et kui sa oled juba dividendi saanud, siis ta võibolla nagu sulle kokkuvõttes ei ole miinuses. Mm-hmm. Jah, absoluutselt, täpselt. Ja muidugi see ka veel, et minul ei ole teist samast ju. Et mina päris algusest peale, ma ei ole, mul läks ikka, ütleme, et 2021 ma vist piinasin igasuguste võimalike nurkadalt Kristi nende küsimustega nagu katki, et kas see on ikka usaldusväärne, et panga või see poliitiline, nii-öelda, kuidas ma ütlen, see võimalus seal taga, et äkki riik midagi teeb, eks ole.
et noh, siis tol hetkel oli mul just see kolmanda samba mõte, et kuna see 20% mind ikkagi tulumaksu tagastuse näol nagu ahvatles, mõtlesin, okei, okay, no, et ma ei tea, ikka nii kaalutlesin, siis kolmanda samba ma siis lõpuks nüüd 2021 tegin, et enam ma seda 10%-lis soodustust nii-öelda ei saa kunagi, kui ma peaks tahtma terves ulatuses välja võtta, aga noh, eeldus on ikkagi see, et ma ei pea seda kunagi nii-öelda ennetavalt välja võtma. Aga teise sambaga jah, läks niimoodi, et ma ise seda ei teinud, aga hakkasin siis koguma oppis ise. Et panin iga kuu palgast kõrvale siuke 150-200 eurot. Et ma arvan, et ma sellega võitsin nagu nii-öelda mõnes mõttes rohkem, kui ma võibolla palga pealt oleks seda saanud. Aga teiselt poolt jälle muidugi see raha ei saanud kasvada, eks ole. Jah, aga noh, oleks ja oleks. Vähemalt oli mul säästud võtta nüüd, mida nüüd investeerida. Aga kas sa oled mõelnud nüüd, et teise samba teha või? Ei, ma pigem olen mõelnud, et sellest ma ostangi indekseid siis Interactive Brokersist, et ma teen siis endale ise oma teise samba. Et lasse siis esimene sammas olla seal riigi poolt nagu ta on, et ehk kunagi minu ajaks on, kuigi ma ausalt ütlen, ma ei usu sellest, et minu elu jooksul mina enam näen sellist asja nagu pension, et see muudetakse kuidagi niimoodi üle, et ümber, et nagu isegi seda esimest sammast äkki ei jää. Aga kunagi ei tea, ma ei ole kunagi selle nii süvitsi mõelnud, aga ma pigem nagu ei usu. Mina päris ära ei kao lihtsalt seda iga tõstetakse. Ja raske on seda ära kaotada, sest et need inimesed, kellelt sa ära võtad, need on kõik su valijad. Mm-hmm. Kui me näeme ja. Valimisi, lubatakse ainult pensionitõuse kogu aeg, ja see on üks, oi, kui põnev. Nii ilusti lubada. Aga sellega kas mul mõelnud ka see, kas sa seda uudist nägid, et Macron tahab Prantsusmaal tõsta pensioni iga 64 peale. Jaa, tulgu eestis. Ma isegi jagasin seda rahaküpsises. Ma ei nõudu seda. Ja et see oli täiesti uskunnus prantslased, et võiks lõputult streikida natuke midagi muud, et nad on kohe tänaval. Teiselt poolt normaalne, tulebki enda ees seista, mitte eestlane, et võtan viimasedki löögid kogu aeg endale ära ja siis, ma ei tea, kõigega lepin, vastu ei hakka. Ja see tundub ikkagi nagu natuke ekstreemne ka, et iga asja peale, pluss sul tõstetakse nii all ikkagi veel meie mõistes, kui kaks on noor inimene ja natukene tõste. Ja, et noh, et see, aga see nagu näitab, kui raske on sellist asja muuta. Ja. See minu mõelest lisab nagu sellele, et noh, kes see tuleb sulle täitsa ära kaotama esimest sammast. Pigem probleem on meil ju see, kui väike see on tulevikus. On, ja. Kus see raha tuleb, et see ei hakka tohutult tõusma. Me võime tahta saada suurt pensionit. Aga sellest peab ise toimetama. Absoluutselt see teise samba ja kolmanda samba selles mõttes idee on hea, et vähemalt on need lisaks lõppude lõpuks tehtud ja midagi nad räägivad ettevõtte pensionist või firma pensionist või kuidagi niimoodi, et vanaduspensionit hakataks maksma. Saan, et Soomes on ka vist ettevõtte peab maksma ka midagi. Ma ei tea, ma ei ole aru saanud või lugenud rohkem, et mis see täpsemalt tähendab, aga kellegi programmist nüüd see läbi käis. Ma ei julge lubada, kes see võis olla, aga kellegi programmist see nüüd läbi käis, ja. Selle kohta ma isegi ei tea, aga et no võiks ju võimalus olla nagu maksusoodsem, et nagu see on, et saab suurendada oma mingi hetk siin seda teise sambasse minevat 100%. No ehk tuleb nüüd. Just. Aga kui ma küsin vaevalt sult ära, et Karolina küsis, et kui palju sulle seda öeldakse, et krypto ei ole ikka õige asi? Ma ei tea, minuga ei ole keegi tulnud nagu niimoodi otse seal. Ma ei tea, kas keegi julge kirjutada või pigem on nagu paar meeste rahvast on nagu olnud selle krypto poolt, aga et mingid arvamusi seal niimoodi pigem nagu poolehoidvalt avaldanud, aga ma ei ole küll kellegagi mingid konflikti seal suutnud nagu nii-öelda tekitada või et keegi oleks mulle kirjutanud. Et eks eestlane ongi siuke võibolla vaiksem ja ma ise ka ei ole võibolla siuke konflikti otsija, et midagi provotseerivalt. Ma jagan lihtsalt infot on ja et ma vahepeal panen oma arvamuse sinna, aga enamasti mulle meeldib, et igaüks ise oma arvamuse loob. Et noh, sa loed ja sa nagu nii tõlgendad endale, et isegi kui mina nagu mingisuguse arvamuse panen sinna, sa võid seda täiesti teistmoodi lugeda, kui mina võibolla sinna kirjutanud olen. Et pigem nagu siuks inimeste mõtlemist, ise mõtlemist treenida. Ja sa ju otseselt ei promo seal mingid krüptot, et krüptot ei käi väga palju läbi, no midagi ja juudised jagada niimoodi. No eks ma praegu olen nagu nii-öelda tagasi tõmmand, et ma ei viitsi seda FTX-i saagat ka jagada, et ma ikka loen ja kuulan, no hoiad pead kinni, et ma loodan, et temast tehakse sarnane film nagu sellest Madoffist praegu Netflixis on neljaosaline, et kes ei ole vaadanud, siis noh, ma arvan, et võiks vaadata, see on päris huvitav, kuidas ikkagi 48 aastat
suutis inimene nii osava skeemi leiutada, et seal on, see on lihtsalt nii haigelt nõmedalt kriminaalne asi, et lausa geniaalne. Et noh, sa kujutad ette, et tegelikult 48 aastat, ma ei kujutata, kuidas see inimene magada suutis. Või siis ta mingi et lihtsalt uskus, et ta teeb nii hästi kõike. Aga see on tõesti väga hea sari, et mulle väga meeldib. 4 osa ainult tund aega ja soovitan. Mm-hmm. Ei kujuta ette, kuidas selline inimene mõtleb, aga no, ilmselt endale nagu rääkis selle ilusaks kuidagi. Just, tõenäoliselt no, pidi olema niimoodi, et naisega koos seal, noh, ma ei tea, kui palju naine ise vist väitis, et ma ei ole viimast osa vaadanud, et ma natukene seal googeldasin, aga jah, et eks ma ikka usun, et naine teadis tegelikult, mis see mees teeb. Et pojad olid tal ka ju kaasatud sinna. Aa, kohe pereääri ikka. Ja pereääri, eks see oligi see mõte, et hoida seda võimalikus kitsas ringis, et need põhiasjad oleks, ei tuleks nii kergesti välja, on ju. Sest ikkagi see SEC, ehk siis USA, see järelevalve, finantsjärelevalve asutus, et see õnnestus ka ikka mitu korda ära lülitada ja väga huvitava psühholoogilise mänguga. Et no tõesti on väga huvitav sari. Ma pärast, kui YouTube üles läheb, siis panen sinna selle sarja nime, sa annad pärast mulle, et kes tahab, saab vaadata. Aga mul tuli see ka meelde, et sa ütled, et sa jagad seda infot, et ongi nii, et me loeme seda sama infot väga erinevalt. Ja ma mina mäletan üks esimese korda, kui meie rääkima hakkasime, siis oli ka vaata mingi see, vist see, et miks Pelosi sinna Taiwani läheb vaata. Ja oli jah. Ja tuli see USA poliitika teema ka. Sa selle pilguga pole üldse lugenud, kui mina vaata lugesin seda. Just. Või et noh, kui palju keegi mingit tausta teab või mida keegi kuskil kuulnud on, vaata, et see on nagu ka see networkingu ja miks üldse inimestega tasub. Ja. Et sina tead ühte asja, mina tean ühte asja, keegi teine teab kolmandat asja, et see nagu muudab selle nii põnevaks. Et, ühesõnaga, kõige küsimusi ka siin chatis aktiivselt, et meil rumala küsimusi ei ole. Absoluutselt, aga jah, lühikese ajaga saad ju tegelikult nii-öelda networkinguga palju rohkem infot teada, kui sa ise loed, pluss see, et sul endal ikka tekib see kalduvus enda mingisugust kinnitust nii-öelda siis nagu kinnitada või kui ma ei oskagi nüüd öelda, ingliskeeles on biased on ja et see inimene... teda infot, mis kinnitab sinu aru saama. Jah, just, näit, täpselt, et sa kipud nagu sinna ringi sisse jääma ja keerlema on ja et tavast ongi hea, et näiteks ongi sinuga, et sa kirjutad, on ju, see on üks julge, on ju, kirjutad ja mõtled, me juba kaasa, on ju, et nii tore, kui teised mõtlevad, vahepeal ka ikka kirjutatakse või siis kirjutatakse ka näiteks, et näed, vaata, et ma lugesin sealt hoopis niimoodi ja et seal oli midagi sellist veel kirjutatud, et see avardab ju ainult minu maailma ja ka samamoodi selle teise inimese maailma, kui me vestleme oma vahel, et see ongi meil just juba põnev mõtete vahetus. Lisaks sellele vaata, et me otsime infot, mis kinnitab seda minu olemasolevat arvamust, meile meeldivad ka enda sarnased inimesed. Ja. Minu mõelest ükskul me ei arutsime sinuga ka seda, et Isver, et ei kujuta ette, kes see Trumpi poolt näiteks on ja, või noh, et mis inimesed need on, aga kui põnev tegelikult oleks kuulata, mis moodi nad mõtlevad. Ja, et mis argumentid on. Ja. Et, sest, ja mis nad usuvad sellest asja näiteks. Täpselt, et meie märkaks ka mingisuguseid nagu asju võibolla, mida... Noh, ma ei tea, kas muudaks just arvamust ennast on ja, aga ikkagi natukene võibolla avardaks silmaringi, et see silmaringi avardamine ei tee kellelegi paha ju. Just, et ega see noh, üleöö kohel sulle ei muuda ilmselt arvamust, aga just see, et mis siis nagu neid kõnetab seal üldse või et kuidas käib on ja. Nii, Triin küsib, et keda Eestis või välisma tegijatest jälgida, kui tahaks rohkem krüptost teada? Mul on jookse... paar kontot, aga keda ma kõige rohkem hindan, et ta ei ole siuke moonboy, on Benjamin Cohen, Into the Cryptoverse on tal siis nii ühe kui teisega leiab teda üles YouTubeist. Ta on endine tuumafüüsik doktorikraadiga ja hästi siuke küll nagu tehnilise analüüsi poole, aga ta räägib ka makrost. Ta räägib ka noh, üldiselt nagu SP500, on, et siis selle näitel bear marketid ja nii. Aga jah, tal on selline hästi kaalutletud, pigem nagu suuke realistlik või isegi praegu karusem. Noh, tõenäoliselt ongi see minu kõlakamber, aga praegu, sest ma ise ka ei ole praegu, et oodu, te muun on nüüd, on, et 25% tõusis ja nüüd hakkas pulliturg. On, et see tõenäoliselt võib olla väike fake out, nagu öeldakse, aga teda ma küll julgen jah soovitada, et suuke realistlik analüüs on tal arutelu, ta kutsub erinevaid inimesi sinna, kellega rääkida, et sealt võib olla saab ka veel
nii-öelda, keda võiks jälgida. Ja siis on Coinbureau on üks UK tüüp, kelle on üle miljoni jälgija. Tal on hästi, hästi põhjalikud videod, hästi siuke väga, väga, väga tihedalt informatsiooni täis pikitud, et mul on mõnikord isegi raske teda kuulata, et noh, ma ei suuda jälgida, et teistel on võibolla, nad on ka head, aga nad on võibolla natuke siukse, mitte ka meelelahutuslikud otseselt ei ole see Benjamin, aga ta on nagu selline, ta teeb lühemaid videosid ja tal on kuidagi võibolla teistmoodi tonaalsus ja ma ei tea, mul on teda lihtsam jälgida, aga Coinbureau on jah, siuke UK poiss kus juures, mitte usast. Ja tõesti seal saab nagu igasugusel, nii kryptos saab kuulata, makroteemadel saab kuulata poliitikast, geopoliitikast, mis iganes, et hästi huvitavaid videosid teeb küll, et tal on hästi suur tiim taga, kes teeb põhjaliku uurimusi, et teda ma julgen ka soovitada. Ja tegelikult tuli mul üks mõte veel, kes mulle meeldib, aga mul ei tule praegu, aga need, nemad kaks on ikkagi need kaks põhilist, keda ma kuulan. Makroworks või Blockworks Makro, sellise nimega on ka YouTube kanal, et nemad arutavad ka seal erinevatest, noh ka makroteemadel, et nii kryptot kui mis iganes tavalist turgu, nii-öelda finantsturgu usas, ja arutavad ka geopoliitikat samamoodi, et mis siin meid mõjutab ja nii edasi, et Jaapanis ja kus iganes midagi toimub, et erinevad külalised käivad külas, et see sama makroilf on ju nagu sa tead on ju ja siis see teine Stefan Steno Larsen on tema nimi vist, et tema ka vaata see, kelle kohtus ütlesid kunagi, et väga bearish on ja et on hästi selline tõsine. Oi, negatiivne. Ja et aga temaga mulle meeldivad ka arutelud. Ja Real Vision on ka, et tal on hästi palju erinevaid, tal on nii kryptokanal kui makrokanal ja tal on veel erinevaid, aga seal mulle meeldivad ka üks naisterahvas, selline vanem naisterahvas, et tema peab mingid vestlusi seal, aga muidu see, mis on mulle tule see nimi, mehe nimi meelde, kes on ka üks No üks suur makroanalüütik, kellest, no, kes on ka see Real Visioni siis nagu taga, et nemad on ka sellised, no seal on head kontod, mulle meeldib, et ma vaatangi täpselt niimoodi, et mis mind praegusel hetkel võiks nagu rohkem kõnetada, et neid ma siis jälgin. Ja meelelahutuslikul eesmärgil on mul see Meet Kevin, kes siis rääkin, tema on ikka täiesti, tal on üle miljoni jälgija ja tema on ikka täielik selline turundust tahad näha, kuidas siis nagu oma toodet, sina Marin võiks ka, et kuidas sa võiks siin, räägid, mis ütled vahepeal akulgeet, aga et mikroinvestori päevikud saab praegu osta veel ala miinus 15% ja siis räägid nagu muuses edasi sellest, mis sa just siia rääkima tulid. Ta tees seda nii osavalt, et mulle väga meeldib teda just selle pärast vaadata, aga ma teda nagu ülitüsiselt just ei võta. Aga ma arvan, et ta teeb nagu sellist häid analüüse, ta on just sai mingit finantspaberid ka, et ta on finantsnõustaja. Noh, vahelduseks on tüüka, et kui ma ei viitsi midagi väga tõsist vaadata või noh, teed süüa näiteks, ma panen taustaks ta, et saab siiku päevakajalised teemad. Võt näed, nüüd räägin, et oi, mul ei ole kedagi ja siis tõeb kryptosaras, ehk kryptorus on põhimõtteliselt üks väga kift pois. Mulle meeldib alati see, et tema sissejuhatus, miks ma teda kuulama hakkasingi kunagi, ma mingi poolteist aastat kuulan teda juba, ta alustab alati, et I'm George, we are all George, ütleb ta alati alguseks ja see on nii lõbus, et mul elukaas on lõbuks hakkas ka, et no jälle sa kuulad teda ja sa alati tegi seda järgi, et see on lihtsalt siuke, nagu ka jälle meelelahutuslik, et tema võtab siuke, ta on võibolla pooletunnised videod, kus ta lõpus teeb Q&A, aga esimesed siuke 10 minutit ta võtab sellised päevakajalised videod kokku või teemad siis nagu kryptoteemal. Kuid mina oleks alati ettevaatlik, et kui ta mingitest kindlatest koinidest räägib, et siis see võib olla kinni makstud, et nad on ikkagi influencerid. Et see Benjamin temal ei ole ei reklaam ega mitte midagi seal kontol. Et teda ma täiesti nagu usaldan, et jah, tal on omad lemmikud. Muidugi ta ei varjagi seda. Aga just selle kryptosarassi puhul, et kuna tal on üsna selline kommertskanal tundub, et siis seal võib kinni makstud olla. Samamoodi aktsiate puhul kõik, mida te kuulate YouTube'is, siis mina oleks ka pigem ettevaatlik, et sa ei tea kunagi, noh on erinevaid seal, kui sa paned selle nime näiteks Google'isse, siis ta pakub sulle, et kus keegi teine YouTuber on siis hinnanud, et oo näed, see on kinni makstud ja see on kinni makstud. Et samamoodi oli selle FTX-iga, kuidas siis hiljem hakkate, kui see põhja läks, siis kus hakkasid ilmuma kõik, kes reklaamisid on ja et oi vabandust ja ma tõesti ei teadnud ja nii edasi. Ja see on nüüd tegelikult see FTX on täiesti nagu kryptomaailma mädaf, et suured inimesed miljoneid investeerisid sinna, et kuidas nad ikkagi seda due diligence ära teinud, et see tundub nii uskumatu, et näis on, mis tuleb. Sealt 25. oktoobril alles sellel aastal tuleb kohtukeis, et siis näis. See on sellised psiholoogiad lähevad kaasa vaata, et fear of missing out ja oi see nüüd lendab ja sellega on kõik hästi ja
Ja et täpselt samamoodi müüdiga, et näed, et kuulad vaata see suur nimi, nagu see Madoff tegi, et see suur nimi on mul juba. Ma ise jään natukene nagu nii-öelda varjatuks, ma oma nime ei maini, et ta ei teinud ju ei registreerinud ennast kuskile finantsnõustajana, nagu ma aru sain, et selle pärast ta lõnnestuski, et ta seal tegi oma mahinatsioone nii-öelda. Et jah, peab selleks ikka väga, väga, väga osav ja kaval olema. Et selle tüübi puhul, selle FTX tüübi puhul, nagu mis tal oli Bankman Fried, on ju, et pärast öeldi talle bankrupt, issaga nagu siis tal see nimi ühesõnaga nii hästi tuli see välja, et kuidas ta see alias leiutati, et prank ma ei tule meelde praegu, et ühesõnaga, et kuidas tema ikkagi nagu, kas ta siis oli loll või siis ta tegelikult väga osava skeemina selle korraldas kõik, et tega nüüd täpselt ei teagi, mis see seal oli ja kas me kunagi seda teada saame. Ja, ega me kõike kindlasti teada ei saa, aga eks ta? Aga see on nii hea, et sa välja tõid selle, et tasub alati kuulata. Aga miks öeldakse, et otsusta ise, sa kunagi ei tea, miks keegi midagi räägib või mis teda mõjutab, võibolla isegi mitte teadlikult on ja et selles kui mina ütlen ka, et mulle kaubame aktsia meeldib, see ei tähenda, et minge nüüd kõik ostma on ja et lihtsalt meeldib. Ja absoluutselt. Ja üks käsi siin ei ole finantssoovitus on ja sellepärast ka, et ma ei tea ju, mis sina tahad või et mis selle liimisele kuulab ja sobib, et aga lihtsalt jah, kuulata, aga kui sa olin ette lugesid neid, et keda kuulata, siis seda on nii palju, et ma ei tea, kuidas sa jaksad. Sest, et ma käin hommikul trennis, siis ma kuulan on ju. Ja siis ma jalutan veel kontoris ja siis ma jälle kuulan, et siuke, ma arvan, et 2 tundi hommikuti. Ja kui ma jooksmas käin, siis ma laen endale kella sisse erinevad. Noh, tavaliselt on eestikeelsed ja üks tegelikult veel, mis mulle meenub, on miks mul see makrouvi tekkis makromajanduse kohta. Oli ka hästi pikkade aruteludega, siuke 1,5 tunnine tavaliselt on what Bitcoin did. Ja tegelikult ta ei räägi üldse ainult, ja saatejuht on Bitcoini maksimalist, et seda ta isegi ei nagu varja, aga ta räägib hästi palju erinevatel teemadel aala, mis Hiinas toimub ja ma ei tea, umbes nagu Joe Rogan veits. Et näiteks Joe Rogani kohta mulle just kuskus elukaasane saatis, et kõik see rohepööre ja kõik need elektriakud ja tegelik elektriautod ja akud nagu telefonides ja laptopides, et tegelikult ei räägita sellest, et tulen meelda, kas see ei olnud geene, aga kus seda koobaltit, mida on akude jaoks vaja, kaevandatakse, et seal tegelikult on laps tööjõud kasutuses, seal on orjatöö, et keegi ei räägi sellest, et siis me tahame väga suurelt siin minna rohepöördele, et Või see teine asja, et kus need akud pärast jäävad, et veel pole mingit head lahendust. Ja. No, mina optimistina loodan, et leitakse lahendus. Et, eks me selles suunas tegelikult liigume, et tuleb leitanud lahendused, et ega muud ei jää üle. Aga noh, kindlasti siin on ju oma varjupool on asjadel alati. On, aga et sellest ei räägitavata eriti on, et teeme ära. Et, noh, eks need on asju muidugi igal pool, aga et jälle minu jaoks oli nii siuke silmaringi avardav, et näed, tegelikult ei olegi see ikkagi nii mustvalge, et nii tore. No, et autod ka ju seisavad kuskil, on need vanad rumud ja nii edasi ja nii edasi. Et no põnev. Ja samamoodi on tegelikult, mulle meeldib see AI teema ka, see artificial intelligence, et see sama chat GPT, GTP, et selle kohta ma kuulasin ka seal, et kuidas ta on mõtlema loodud see süsteem, et ta ei loo nagu omavahel seoseid, aga samas seal see Joe Rogani lühike klipikene rääkis, et aga kuidas see artificial intelligence võib meie emotsioonidega mängida? Ta panebki sind mõtlema kuidagi, noh, ta teeb täitsa tahtmatult ilma enda emotsioonideta, aga võib sinus tekitada emotsioone, millega sina ja kuugi hakkama saada. See on ikka nii põnev maailm, et näis, kuhu me jõuame sellega, et praegu ta tundub küll väga mugav tekstiloome jaoks näiteks isegi kasutanud. Aga mis see tulevik toob? Jah. Tuleb põnev. Triin ütles, et kõige parem rohepööre on vähem tarbida. Absoluut, täiesti nõus. Täiesti nõus. Ma olen ka minimalismi poolt, et mulle ei meeldi asjad. Mulle, jah, okei, reisimine meeldib, et see ei ole küll otseselt väga roheline, ja, aga asjad on ju see, mis võtavad energiat, et mida vähem asja, seda parem on. Ja seda vähem tarbimist, noh, see vähemalt ikkagi natuke levib ka, ja, et see ei ole nii, et sa räägite, et noh, mitte võib-olla nii palju, ja, aga Ja näiteks toidu ära viskamist, no üldiselt ei ole, et vaatad, et kappi lahti üleliigsed asju niisama ei osta, enne, ja kui jääb seisma, siis leiutad mingi uue toidu, enne, et lihtsalt, et loobiks toitu ära, et süda ei luba, ei ole kunagi lubanud.
Ja minul ka mitte. No, lihtsalt, mis tekivad, ma ei tea, banaanikored ja tekivad. Ja. No jaa, see on ju biopresi. Mingid sellised asjad, et sa ei saa vältida nagu neid asju, aga jah, et mitte nii, et teen tuhutus portsu valmis ja siis sa ei taha ikka. Ja. Aga tead, lähme nüüd hoopis, oota, rahatreener küsib ka. Oi, tere rahatreener. Rahatreener, nii. Mis ma ütlesin. Et millised investeeringud sulle ei meeldi? Väga hea küsimus on. Millised investeeringud ei meeldi? Ma ei ole selle kunagi niimoodi mõelnud, et niipidi, et mul on omad lemmikud on ju tehnoloogia näiteks ja noh, krüpto, aga ja krüpto on mitte sellepärast, et lihtsalt, et oo, et saab kiirelt ja omme ja ratsa rikkaks. Noh, ma olen ju tegelikult neid langusi näinud on ja aga ma eelmises töökohas kasutasin krüptotehnoloogiat ja ma usun sellesse tehnoloogiasse, sest tegelikult kui palju mänge, näiteks videomänge on seal peal, siis samamoodi oletatakse või noh, eeldatakse, et kunagi tulevikus, kui maailm on äkki niimoodi valmis selleks, muutuvad ka meie aktsiad nii-öelda tokeniseerituks, noh, ma ei oska seda eesti keeles nüüd öelda, aga et ma täpselt tehnoloogiat niimoodi seal taga ei tea, et aga nad ei ole sellisel kujul, et see on nagu järgmine step, ehk samm edasi, et kui kunagi olid paperil on ju, need aksete kauplemine. Ja et kujutad ette, et nädal aega võttis, seal Medofilmis rääkis ka sellest, et nädal aega võttis aktsia ostmine ja müümine aega, on ju. Siis nüüd järgmine oli see digitaliseerimine, on ju, ja see tokeniseerimine on sellest järgmine, sest nagu digitaalne väärtus või digitaalne, nagu, kus ma ütlen siis, digitaalselt on kuskil need lepingu või need aktsiad, et sa ei pea neid, ma ei tea, kuskil hoidma allkirjastatuna või ma täpselt ei tea, ma võin praegu täiesti soha jääda. Ja nagu aktsia raamatus, vaid need on kuidagi, noh, seda tehtud suhtades. Jah, et kuidagi selliselt, aga ma täpselt ei tea, et seda ma olen kuulnud kuskilt, et mingi siuke mõte on, aga et mis see täpsemalt tuleb välja. Aga võt, hea küsimus, ma ei tea, ma ausalt öeldes, ma ei saa öelda, et mulle ei meeldi. Et millised ei teeks põhimõtte tõttu kunagi? Mm-hmm. Okei. Võibolla ma isegi saan aru, mis ta võib mõelda, et noh, kompromiteerivalt võin öelda, et mina ei pane kätte, et ma näiteks ka tubakafirmadesse või alkoholifirmadesse ei investeeriks sellepärast, et inimesed jäävad seda alati tegema. Ma ei ole nii sinisilmne. Samamoodi nagu ka toitumise puhul oli suhkur. Oi, et jube patune ja edasi, aga inimesed söövad. Ja tegelikult ma olen juba selle sammu astunud, et ma ju valmistan neid suhkru ja rasvarikka küpsiseid on ju, et inimesed ei lõpeta magusa söömist mitte kunagi et ja ei peakski tegelikult lihtsalt tasakaal leida, et liigutada ennast piisavalt ja süüa piisavalt muid toitainerikkaid asju, mitte nimetama toitu kräpiks ega skämmiks ega ma ei tea, mida veel kõike võib öelda enne selle toidu kohta. Et pigem ongi nagu selline, nagu ingliskeeles on hea väljend, on fun food, et pigem nagu naudi kogu rinnaga, aga mitte ära peta ennast, et umbes ma teen natuke tervislikuma koogi endale, söön seda võibolla kolm korda rohkem, kui ma seda tavalist tükki sööks on ja ma ei saa ikka naudingut, siis ma lähen söön selle õige asjaga. Et samamoodi on ka nende suitsetamiste asjadega ja joomisega, et no inimesed ei jäta neid asju mitte kunagi. Et kas see on jah, et see on nagu ühelt poolt on siuke võibolla ma ei tea, nagu kahepalgeline on ja et sest ma usun ka tervishoidu, et mul on isegi üks tervishoidu ettevõtte, et just selle Alzheimeri pärast ossinda, et nad hästi palju näevad nagu sellel tulevik, on palju teinud tööd selle nimel, et seda arendada, et see on üks päris selline päris hea verstapost, mida ületada, et see, kes selle ületab, siis saab nagu päris rikkaks samamoodi see vähivaktsiin, millest räägitakse. Et ma ühelt poolt nagu usun. Ettevõtted, kes neid teeb, on ju nii raske valida, kes see siis lõpuks jõuab. Ja absoluutselt. Mina tegingi selle otsuse niimoodi, et ma tehnilist analüüsi ei tee. On ja, et LHV uudiskirjas 2021 kirjutati ja siis kui ta mainiti seda Alzheimer, siis ma natuke uurisin ja lugesin selle ettevõtte kohta, siis ma vau, see mulle täiega meeldiks ja ma ossin, see on nüüd mingi 60% plussis või? Aga vaat nüüd on see, et ma ei julge seda juurde osta, sest et see on nagu nii kallis nüüd ja ma sain 60% odavamat. Et nüüd ongi nagu see, et ma ei tea, ma praegu lihtsalt hoian teda, kuna ma ei taha Revoluti endale juurde osta midagi rohkem. Aga et jah, et see on nagu siuke, see on huvitav, et ma ei tea tõesti, mul ei ole otseselt nagu, et ma nüüd seda ei tee. Pigem võiks olla nagu asjadel ka tasakaal ja läbimõeldud, et miks ma midagi teen ja usun. Ma ei saaks öelda, et ma pimesi usun seda ESG-d.
et see ei ole päris nii sinisilmselt usutav asi, et mulle tundub, et see rohkem paperil ilus, kui ta päriselt on, et võiks ju päriselt asju ära teha tegelikult, et kui on võimalus, et näiteks kas või noh, praegu on hästi popid asjad, on nii-öelda popid asjad, et noored teevad veipi, eks ole, e-sigarette, et ja mustalt, kus nad ostavad, mustalt turult ostavad enamasti, aga riik sellega ei tegele. Riik ütleb, et jah, et noh, me ju siin kõike kontrollime, aga tegelikult ei kontrolli ju. Kuidas nad ikka kätte saavad, et kui pakid tulevad ikka kohale lastel, kui sa tellid suvalisse, ma ei tea, aadressile ka omni vaja, need ei saa ka jaula tegelikult. Et noh, et tegelikult võiks ju panna pead kokku ka päris maaletoojatele, ametlike maaletoojatega ja leida tegelik lahendus, mitte lihtsalt 11 nii-öelda mustata, et noh, kas see viib kuskel edasi, et meie laste tervis on ju siin nagu mängus, mitte lihtsalt ärijuhid. Et just selle koha pealt ma usun seda, et CSG ei ole ka nii ilus võibolla, kui ta päriselt noh, on. Ja, sest lihtsalt lahendus ei ole. Jah, ei olegi. Siis ongi vahepeal sellised, et kus ma siis tean, et see päriselt on mingi lahendus või ei ole või kuidas see päriselt on, et ja eks ta ongi keeruline, aga tuli veel kryptoteema, väga kõnetab meid täna siin, kas sul on rohkem kryptos kui aktsiates? Ma arvan, mul on praegu isegi pooleks. Ma olen nii palju juurde ostnud sinna. Ma arvan, et isegi tegelikult nüüd on juba rohkem aktsiates ja indeksites. Et ma loen kolmanda samba ka oma sinna hulka, et siis jah. Ja indekseid olen ka ostnud IPealt juba piisavalt, et tegelikult portfell on ka selline, et tegelikult. Ma läksin uljalt võibolla sisse seal alguses sellesse kryptosse, aga kuna ma pikalt ikkagi usun temasse, et siis noh, öeldakse küll muidugi, et usk ei ole strateegia, aga ma ei tea, mul on mingi hea tunne selle krypto osas ja mul on alati meeldinud erineda, et kes tahavad kakelda, no kakelge, aga noh, minul on mingisugune veendumus, noh, Bitcoin on muidugi selline vana isa, et teda väga lihtsalt ei murra, tema toimetab oma, et teda ei saa reguleerida ka, üks kõiku väga sa tahad teda reguleerida, et ta toimetab oma, et teised, mis on sentraliseeritumad, Ethereum ja sealt väiksemad edasi, neid saab reguleerida, eks näis siin lähiajal peaks mingid regulatsioonid tulema, et mõnes mõttes võibolla tekitab siis inimestes just jälle rohkem huvi, eks ole, ja julgus sinna investeerida. Aga mulle meeldis ka see, mis Kristjan Liivamägi ütles, et nii palju kui tema seda uurind on, et ta ei näe sellel väärtust ja noh, et nagu aktsial on, et sa saad mingit, mis iganes seal tuurida on, tausta lugeda ja juhtkonda naha, et jah, seal ei ole. Et seal on nagu siuke mõnes mõttes tõesti nagu ususekt on ja, aga see on see on nagu huvitav jälle ja samas näed, Kristi ütles ka, et tema ikkagi iga nädalaselt ostab fondi sisse endale, nii et okei, et küll natukene, ja, aga siiski, et mingisugune asi tal kuskil kuklas on. Või ta tahab lihtsalt katsetada, et olla kuul siis. Et vastata. Ja kusjuures see on väga hea näide, et või märkus, et katsetada nii, et sa oled ise oma nahaga sees. Sest kui sa oma nahka mängu pannud ei ole, siis sulle teki seda päris õiget huvi, et kuidas asjal läheb. Et selle poolt on küll olen. See on väga õige. Ma tahtsin ka see, vähepäeval selle krypto kohta, vaad sa rääksid sellest tehnoloogiast, et minul on samamoodi, et mina nagu ei arva, et rahana see krypto mingi väärtus on, sest seal ei ole mingi väärtus, aga kuidas ma kokku lepe ja mitu koini ma sulle maksan siis. Et see ju tegelikult on kumbes kumba ja kumma ära veenab. Aga tehnoloogia, ma arvan küll, et see on tuleviku tehnoloogia. Ilmselgelt seda juba kasutatakse või järjest rohkem, aga lihtsalt ma veel ei tea, kuidas sellest nagu kasu saada või kuhu ma siis peaks oma raha panema aine, et sellest nagu võita. Ja seal on kaks asja, mis mind ühelt poolt veenab, et noh, ma ei tea, võibolla see on ka mingi strateega või mingi kaval lüke, et näiteks BlackRock ja kõik sellised suuremad on ju nagu tegelevad sellega, ostavad positsioonid, teevad koostööd on ju nii edasi, et need võivad olla küll väiksed osad ainult on ju, aga ikkagi nad on juba ka oma platforme arendanud niimoodi, et nad saavad oma investoritele pakkuda on ju. Noh, praegu on BlackRock muidugi väga vaikne olnud, et ta ju suht turu tipus tuli selle teenusega klientidele pakkumas, et mis ta, millega ta nüüd siis nagu neid kliente siis see veenab, et näed, et nüüd on nagu alla kukkunud, aga noh, ma usun, et kes ossid, need ei ostnud nagu niimoodi, et ma ei tea midagi, ma lihtsalt ostan seda Bitcoini. Ja teine pool siis raha suhtes on see, et ameeriklast on nüüd hästi aeglane see ahel. Meie oleme arjunud nende välkmaksetega.
Neile meeldib Bitcoin sellepärast, et ma teen praegu ja see on see Lightning Network, et siis hops, makse on sul kiirelt kohe kuskil mujal on ja et sul on vaja näiteks Ukrainast ära põgeneda, sa saad oma Bitcoini kohe kiirelt mujale kanda on ja aga või siis kaasa võtta selle samaga, kui sa oled ostnud rahvusvahelisest nii-öelda vahendaja käest, aga kulda sa näiteks oma kangidega ei vea kuskile. Ja. Et noh, oma point seal on, aga just see kiired maksed neile meeldivad Bitcoini puhul. Kui jah, tõesti, et see väärtuse puhul on ja, et kui sa midagi ostad, et kus kunagi siin ringlesid, et ma ei tea, mitme Bitcoini eest keegi kunagi pitsat ostis, ja, siis kui see maksas mõnikend senti on. Ma tahaks näha muidugi neid inimesi, kes on ostnud paarikümne sendi eest neid Bitcoine, et vaata, see on inimpsühholoogia, sa jõuad ta enne, noh, siin on tehtud ka, et umbes oogu saaks 2014 ostnud, siis saaks praegu triljonär umbes, aga mitu korda sa selle aja jooksul maha oleks selle Bitcoini müünd. Just täpselt, et mingid triljonäre siin ei oleks, et see on jälle nii huvitav psühholoogia osa, et põneb. Ma tahan küsida sinu käest, et mis su investeerimise eesmärk on ja mis su miks on? Vaata öeldakse, et miks sa pead teadma, et tegutseda üldse? Jah, see miks on sihuke klassikaline, et rahulik pensioniga ja et oleks mingi väike puhver, kui midagi peaks juhtuma just eelkõige tervisega. Et juhul, kui midagi on, et siis on kuskilt midagi võtta. Et just see, et noh, ütleme nii, et ma tegin sammu edasi kogumise, lihtsalt kogumise juurest pannes nüüd selle raha siis turule. Et uskudes, et see kasvab, et niimoodi on vähemalt aja jooksul näidanud, et siuke investeerimishorisont on mul siuke 15 pluss aastat, et selle aja jooksul võiks see raha vähemalt no, natukene kasvada, mitte oma väärtust kaotada, nagu ta selle aja jooksul, mis ta mul oli kuskil hoiusel, et kaotas, aga jah, et minu miks on siis hingerahu. Et ma olen alati hingerahu tahtnud, kes mulle alati küsib, et mida kinkida, siis palun kinkige hingerahu. Tegelikult see on nagu kõige parem. Seda saab alati väga tasuta. Mingit raha ei pea andma võtta. Aga tegelikult jah, et hingerahu tuleb minu meelest sellest, et sa tead, et sul on hinge taga midagi. See on nii hea point, mis sa välja tood, et minul ka tegelikult tavaliselt sellest, kui räägitakse meelerahu fondist, räägitakse, et kunagi elan normaalselt pensionipõlve, kui ma hakkan praegu koguma, aga tegelikult ka see kogumisperioodi jooksul, kuna sul ikkagi vaikselt koguneb, siis see annab ka sulle meelerahu, et sul on olemas. Jah, mul on võib-olla see krüptos miinus, ma ei tea, 50%, aga ta on olemas, ja ma saan ta ikkagi likvideerida, kui mul häda käes. Sama aktsiatega, et jah, ma ei taha miinuses müüa, aga kui mul häda käes on, siis ma olen ikka väga rõõmus, et ma olen sinna pannud, on ju. Absoluutselt, muidugi. Et tiksubki niimoodi taamal ja kui on vaja, noh, loodetavasti on mõni muu asja on plussis on ja et saad sealt ennem alustada, et sa pead krüptokallale näiteks minema, aga võibolla on just krüpto mingi siljon 100 on ja et noh, siis võtad sealt enne on ja et ja, ega me kunagi ei tea. Jah, sa ei näpi seda ennem, kui ma ei tea kunagi pensionipõlves, aga sul on vähemalt see teadmine, et sul on võimalus, et me oleks sõbranna kunagi ütles, et oi, et kui temal oleks need investeeringud, et siis temal oleks juba nagu meelerahu selles, kui ma tal ütlesin, ei nõuskord. Ja ma mõtlesin, isse, ma pole niimoodi mõelnudki. Aga tegelikult nagu taustal, loomulikult sul on kindlam tunne, et mul on mingi vara näiteks olemas. Ja muidugi meelerahufond on mul ka olemas. Ja kes on mu postitusi lugenud, siis ma olen aastast 2007 vist Excelisse panud kõik kulud kirja. Kogu aeg ja see on lihtsalt mul niimoodi sees, et ma ei saa sellest lahti enam. Kõik kulud. No mitte päris sendi pealt, aga no enam vähem käid poes paed kirja, käid massaasis paed kirja, et kõik sellist asjad, sissetulekud ka muidugi. Ja nüüd siis tänu rahatreenerile, kes mind ühte mastermindi kutsus, aitäh, et tänu nendele ma teen nüüd igakuiselt ka portfeli ülevaadet. Et see on ka siuke, ma vist hakkasin eelmine aasta septembris tegema või millal me selle tegime, et siis... Ja et ütleme nii, et rahaküpsis on üks väga õige otsus olnud eelmine aasta, et sain sinuga tuttavaks on ju ja nii palju teiste toredate tüdrukutega ja rahatreeneri ja sendimiljoniga ja sellised anonyümsed poisid mul seal. Et nendega on ka siuke põnev. Nemad on sellist energia usku poisid, et siis saan mina ka oma seda energia teemalist lünka täita nii-öelda nendega, et nii äge. Tõesti, väga tänulik. Mis ma ei oskagi rohkem midagi öelda nüüd. Aga tõmbasid nii hästi kokku selle kõik. Ma ei teagi, kas meil oli veel mingit otseselt vist midagi. Üks küsimus küll veel. Keegi võib veel küsida, kui soovib.
Nii, Karoliina ütleb, te olete nii ägedad. Aitäh. No, aitäh, Karoliina. Meie väike pesamuna. Sina ise ka oled nii ägedad. Aga mul on hea tegelikult, ma vaatsin üks hea küsimus siia lõpetuseks, et mida sa oled õppinud oma sellel investeerimise või rahatarkuse teekonnal? Ja lihtsalt, et panna selle, mida sa oled õppinud. Algul ma tahtsin, on mingi tead, suurim õppetund või midagi sellist, aga võib-olla lihtsalt, mis on nagu tuleb meelde, et ei pea olema suurim või võib mitu õppetundi olla. Üks sõna, kannatlikkus. Kuskile pole kiiret. Kohe alguses sai muidugi selle selgeks, et kui öeldi, et kui kuules, noh, algajana kuuled ja niimoodi, et oi, et issa kene, et mingi nüüd hakkavad tõusma või et nüüd hakkavad langema, siis oli see, et homme, ma pean kohe ostma ja issand jumal, kus ma nüüd osan? Ja siis vaatad, noh, millal see nüüd hakkab siis? Ja mitte midagi siia maani ootan. Nii et selles mõttes, et kuskile pole kiiret, kui keegi kuskil räägib, et kohe, siis see kohe ei ole see, et homme. Et aega läheb ikka piisavalt, et noh jaa, okei, turg oli siin tõusus 12 aastat on ju, et noh, ennustatakse praegu, et aasta on umbes kestnud, et pool läheb veel, et noh, tegelikult see on ju väike aeg, aga kas see tegelikult nii läheb, aga enamasti keskmiselt ei ole karuturud nii pikalt kestnud ja karuturg on pikemalt kestnud siis, kui selles sees on see recession, ehk siis majanduslangus, aga kui majanduslangust ei ole, nagu näiteks meil koronaga oli, tead, kui pikk karuturg oli või? 33 päeva. Ja see oli usku. Ideaalne. Ja kus olas siis, ma mäletan nii täpselt, mitte keegi ei uskunud, keegi ei oleks uskunud, et nii ruttu see tagasi tuleb. Kõik muud kui rääksid, see läheb nüüd pikalt ja nüüd ongi see kriis käes ja muud kui räägiti, kas tuleb veekujuline tuli lõpuks on ja aga tuleb hoopis selline uukujuline, ei tea, kui pikk see langus on, kui suur see, ma ei tea, keere seal all on ja nüüd on kõik halvasti ja ega tegelikult inimesed väga julgend siis osta ka. Arvat on. Ja, aga... Sina elasid selle üle, mis tunne oli. Päris huvitav mõelda. See oli huvitav, ja, aga mina mõtlesin, et mina olen pikaline investor, ostsin, aga ja mõtlesin sellele, et isser kui kahju, et mul rohkem vaba raha ei ole. Minu probleem on see, et mul tarvast vaba raha ei ole, kuna ma ei suuda kohe ostma midagi vaata seda kannatikust ikkagi natuke vähe. Et siis mul on kahju. Aga noh, praegu on nii ja rääkida, oi, ma ostsin õigel hetkel on ja aga ega ma ei teadnud tegelikult ju, et kaua see kestab. Et, ja sa ei tea kunagi, et seda ma, noh, aga nii hea tunne nüüd mõelda, et siis ei teadnud keegi ja ei tea praegu ka keegi. Ja tagantjärgi ma tahan juba seda aasta pärast vaadata, et kuidas me praegu selle ajale mõtleme vaata, et kui ma praegu mõtlen, et aasta tagasi jaanuaris ma nii hästi mäletan, et ma tuleb varsti sünnipäev vaata ja ma mäletan, et siis käis mingi jõhker litakas ära. No ja ma ei imestaks, kui nüüd ka veel tuleb, et sa hakkasid nagu vaikselt minema on ja. Ja siis ma olen vahepeal teinud nagu skriine ka nendest erinevatest kontodest, kus mul on investeeringud on ja et kui miinused on on ja et siis saad vaadata, vaata, siis ma tundsin niimoodi ja siis vaatan, vaata, nüüd on niuke miinus juba. Aga ma tean, mul elukaas on etus, et mina ei taha vaadata. Mul on see, et ma ei tea, minu jaoks on lihtsalt numbrid. Ma ei oska nagu kuidagi siduda seal, et ennast nagu emotsionaalselt. Mul on pigem see, et mul on rahasart, et ma rohkem raha teeniks, et ma saaks investeerida. Ehk siis vähem kulutaks, rohkem investeeriks. Ja see on jah nii põnev, nagu kui see rahatarkuse teekonnal see käib, nii et algul sa üritad mingi kokku hoida, siis sa vahepeal võib-olla lähed natuke äärmusesse, ja siis sa tarvud, okei, elamiseks ka ikkagi natuke raha vaja. Sa ei saa lõputul kokku hoida, siis hakkad on ju tulusid vaatama. Ja ka samas see võib ka teispidi olla, et minu mõelest see on kõige põnevam, et igaühel on erinev teekond. On ja siia alustan üksnoost. Kõik räägivad, et alusta kolmandas sambast. On ja. Aga ja. Ei pea alustama selles. Midagi ei juhtunud, et sa krüptoost alustasid ju. Absoluut, ma tegin mõlemad koos. No, tegelikult. No, ütleme nii, et kui 2018 arvesse võtta, siis oli see, et aga see sinna osa ei ostetud. Ma mäletan seda protsessi. Praegu sa lähed LHV-se klõpsu, sul on ostetud. Siis pidi tegema niimoodi, et sa pidi LHV siduma Coinbase'iga. Coinbase'is said Binance'isse raha kanda ja siis Binance'is said osta. Et noh, see ei olnud nagu lihtsalt, et sa lähed ja ostad, et seda ma üksi nagu ei teinud, et üksi ma ei oleks aga kindlasti hakkama saanud, et hästi põnev on, ma olen tahtnud nagu kuulata inimesi, kes on enne seda ostnud, kuidas nad siis ossid, et näiteks ka aktsiat ostmine kunagi haala 2000, et kuidas sa siis ossid, et ma olen aru saanud, et läksid pangakontorisse minu meelest või isegi 90-ndatel, et kuskil keegi Swedbanki seal podcastis rääkis, et sa läksidki pangakontorisse ja ütlesid, et tahad väärt pabereid osta, siis ei olnud aktsiad, on ju. See kõlab nii retrona, aga nii põnev jälle, et sellist kogemust tahaks nagu kuulata, et kui sa leiad kellegi sellise, siis
Ma ei tea, jah, võt, väga mulle. Aga mul tuleb kohe see telefonid ette, sest et vaata mingid filmid ja seriaalid asjad on alati nagu telefonid otsas seal te panevad oma neid ordeid. Sul ilmselt oli siis mingi maakler, kelle sa siis elis, kuule ma tahan seda. Aga kui see kusjuures nädal aega läks tehinguks, et mõtle, kui palju see ind jõuab muutuda selle ajal. Ja võt, ma mõtlengi, et kuidas siis tehti, et kas see indselt läks sellel hetkel, kui sa nagu said selle siis hinnaga või kuidas sa said siis, sest ma toon sulle raha selle jaoks ju, et hästi huvitav. Aga tegelikult vaata see vana aegsed ongi, et me nädala vahetusel kuidagi sõitsime mööda mingist majast, kus elukaasal tuli seos nagu, et aga kunagi oli seal videolaenutus, kas sa mäletad sellist aega või? Mäletad. Tänapäeva noorte käest küsid, mis siis see veel on. Pidid kerituna kasseti tagasi viime ja need asja vat olid ajad. Või noh, et mingi kassette üldse kuulasid ja siis pidid lindistama ja vahepeal poolt pöörama ja siks asjad. Nii et vaata, kunagi räägime, et võib-olla krypto on ikkagi jõudnud sinna, et kryptotehnoloogia on sinna aksetesse jõudnud nii, et siis finantsturule, et kuidas nad tokeniseerivad selle kõik ära, nii põnev. Ja kes teab, kui kiiresti vaata asjad järjest kiiremini? Ja, nii et watch me. Nii põnev oli, aga tead, et tund on täitsa. Täitsa uskumatu, Marina, aga me sinuga vist võiks veel 2 tundi rääkida. Ma arvan ka 3. Aga ma lõpetan ikkagi tänaseks ära. Aitäh sulle, Teevi. Aitäh. Aitäh sulle ja aitäh kõigile, kes küsisid ja tulite vaatama. Ja suur aitäh. Kuulajad ka tänavad, et aitäh teile. Aitäh. Aitäh ka nendele, kes järgi siin kuulavad, ja et läheb kohe ülesse. Ja. Ja nüüd siis saame sind ka oma näoga äkki seal rahaküpsise kontol näha või? Ah, ma ei teagi. Päris paljud, ma arvan, ei tulnud kuulama. Äkki nüüd nad siis, kui me YouTube'i paneme, et äkki nende tahavad vaatavad ja siis on pettunud, et seal on naine. Äkki mul toob nüüd hullud unfollowsid. Sest ma olen 2 korda küsinud ja mõlemal korral oli 70% ikkagi mehe arvet, et ma olen mees. Ja ma ei tea, miks ma arvan, et see võib olla krypto pärast. Mitte ainult krypto info ka. Et kedagi teist naist ei ole, kes nii palju nüüd infot annab minu mõelest ja sellist... Ma ei tea, mina arvasin ka alguses, aga siis ükskord mainisid midagi, et ei oleks tahnud sellel naine olles. Ma sain aru, et okei, okay, see ei ole mees. aga see oli no, meie vestusel, mitte kontol. Sa mõtlesin, et see on tõesti nii empaatiline mees, siis mõtlesin, et ei usu. Pigem ikka. Oi, nii nunnu oleks. Nii äge. Nii Karolina kirjutab naiste aktsia minu meelest just tõusis. No vat, kui äge. Minu meelest ka. Ja Margaritaga, kus ma mäletan väga hästi, kuidas ma ennast reetsin, oli toit. Et ma läksin toidu teemas nii põlema, et sa oled vist naine. Ja, ma olen naine. On okay. Mingid teemad, mis ära annavad. Ja, täpselt, nii, et sellega tasus nagu ettevaatlik olla, aga nüüd, kui me sinuga kokku leppisime selle riviili, siis ma hoidsin ennast nagu tagasi, et ma nagu ei lähe kuskile väga põlema. Aga nüüd sa saad vabalt naine olla. Et... Ja eriti äge on, et reisi peaks olema, kui oled sina reisi, et minu klassiode Tartu ajast, nii et selles mõttes nii põnev. Et on ka, ma olen näinud, kuidas mul on võtta toitumisega seotud konto on enda nimeline, et kuidas sealt tuleb rahakupsi, siis mõned inimesed, kes mind seal ka jälgivad, et see on ju põnev vaadata, aha, tema tegeleb investeerimisega. Aga nüüd ma kapist väljas ja nüüd ma vaatan siis, kas ma jagan enda päris selle alga, et eks ma niimoodi vaikselt hakkan siis seda küpsise karpi avama. Ja aitäh sulle, nii tore oli. Ja lõpetuseks siis... Kui magused tampsu tahate, siis kukid. Ja Kuki Estonia, Facebook, Instagram, mõlemast saab. Juba üle järgmine nädal vahetus on tegelikult pop-up kohvik meistri tänaval meil, et saab koha pealt kosta. Et tellimused on meil lukus juba, aga et me teeme 1 kuus. Tega põhitöö kõrvalt ei jaksakski ja väike hustle käib. Ma tahtsin just öelda, et tellimust aga iljaks jäänud, aga koha pealt saab. Just, koha pealt saab. Aga okei, okay. Suur aitäh. Aitäh, Karolina naisterminaator, aitäh. Me kohe kesisin Mariniga. Ei saa ära lõpetada. Ei saa, aga tšau, aitäh teile. Tšau.